in, athu phapen Pathen in tau hen. Braille cell jong hi aneo thei lou chu Pathen natohna ahi. Pathen natohna dinga hi atong jouse kibang hi chu. Atong jouse. Na, a post dungjuia um hilou hi chu. Pathen natohna hi. Hiche chu ipi ti hithei ham tia le, General Secretary chu General Secretary hina judge kibol ding. Braille cell lamkai ho chu Braille cell lamkai ahinau capacity a chu achan diu judge kibol le um chu. Houbung a executive nu tia nungah gollhang ahi ti, tia chu um ahi jeh a chu. Eima mopohna dungjuia chu idel diu chu ipi ham. Lutna ding Pathen. Lamkai masate hon vaihom theina noiya Shillong KWS Braille cell ijat ham khat na ni kihom la. Phabep pi avenga 25 sunga jo kham khama in lamkai ho jouse jal in kakipah uvin, namin loupi kathum ahi. Amaho vaihom themna noi mama a, kum 2023 a dinga ei lamkai diu tahsan um tahtah, tunin secretary a ding ahi. Hiche ma ho, achung lang ti dam, ui lang ti dam, kisei kah uva chu themkhat chu, Pathen in lampi pen bol in na, le na, houthei a koi in, chule, thil bol te ho chu, athupi pen chu ahile, lamkai chu khel hi chu, chu sei tauvin, jouse, Pathen jal hi, ti he jeh in, chule, ma chu ven ven lang, tun, official tah chun lamkai jong hi bol. Hijongle, lamkai lui hin jal a chu chomcha hung ding ahi na. Hile, sei ding jong chu kahou pon, nang jong le, lamkai lui ho hihen lang, kachan khopi ho hihen lang, lamkai thah man jong thu khat le khat sei man thotho ding ahi ti chu. Chule second session ahi nalai uvin. Hijeh chun, thil nom ta, second session ijao diu, chule koima nabol lou diu, koima in claim lou diu, thanom tah mi houcha hiuvin, thanom tah pan ila, koima kong hi, chu kasei hin tin. Ipi hile, tukum chu, kivaipohna uva, mi kihin, o khel, hilou ahile, chi khel, hilou ahile, thil bol khel chu, mi jal a chu te hin na. Kilhinglel hi in, kilhinglel mama hi in na. Lhinglel mama hi kibol hi in. Hile, hiche, kum nung keiya, 2025 sunga, bol khel, sei khel, hilou ahile, mi lhasetna akibol kha jong akingaidam tou utin, keihon jong, kei kahi in, lamkai kachan khopi ho jong ahi in, amaho jong toh mai ta a, hilou ahile, aphat, personal life aphat hin pi a ta chu, hiche Benson Personal ngailutna jal a chu, thil ho hi hin kibol jia, hin kitong jia, ta chu hin kivet hin jia chu, nangho jong member son jong, ithemkhat na hin dan na ahile, lhasetna nanei kha jong leu, kihethem tou tin, hin ngaidam in lang, keiho term sunga, tua kahinkho, kathilbol ho, ahilou ahile kathilbol, boldoh ho jong hi, neocha cha hin kasei ding jong umpon, chule mabana lamkai thah hon jong, kisanga hoijo le hoijo a, phajo a, ahin bol dinga jong chu kine um in na lamkai ho ahi kamin le, chapang cha cha ahi tia chu kison, la le ding jong chu keiman kanei poi, kison, kakisonpi a, kisonpi a, keiman jong, kum kit le, hoisel a hin. Prayer cell kikhom le nung mama in na. Kum ni lang a kihong kong bangin tile, thil tamtah lang kahin tui. Anung e, ti di, kalbala chu sei di um poi. Hijongle tukum sunga, ana kibol doh ahilou le kitong doh, ana kijih doh ho, akhat sim ma ahi. Masa hin, agenda nikum a ina nei dungjui uvin, file choh ding thu isei uvin. File toh chukit le, file hi Music secretary pa dinga na, Ghulam Obed appoint dingin file khat in cho uvin, aban le register u alui ahi phat in, register chu athah ina cho uvin chuchu assistant secretary toh treasurer a ding khat khat ina la uve. Abana hin, abana hin agenda ina nei jui uvin, lamkai ho ana kihou khom kit jong in pouvin, chukit le alen lang ho khun iti sei ding ham, achapang lang ngen akikhop tabang ahi jeh hin, i don ding ji pouvin, ijongle kala la i hung pi ji nauvin, amaho chunga jong kipa thu i sei uvin. Hijongle chapang pen ahilou le, aneo cha cha kikhom hijongleu hin, phatah in um kit jongle, pontho tah in pang khom utin, lamkai thah ho kithopi thei dan a kithopi utin. Chukit jongle, lamkai thah ho koma kati nom chu ahile, lamkai pan hi ahah behseh poi na. Chu kichat behseh ding poi. Ajeh chu kei jong lamkai pan khalou kahin, kum ni kahin pu thei le, nahon jong napu thei uve ti chu kahin sei ahi. Aban le, kum ni sunga lamkai kahin pu in, tukum hi term thah hita jongle, kum ni kahin pu hin, chusunga hin, seikhel, bolkhel jong tamtah hung um ding ahin, nangho kasuhlhaset nau jong hung tam ding ahin, ahilou le, prayer cell a dinga jong deilou tahtah a thil kabolna jong hung um kha ding ahin, hijongle chu chu kingaidam hitin, malanga, malam hinkhoa pontho tah le kipah tah in pang khom jing utin, kipu jing ute, lamkai thah ho support jing ute, ti chu chaina kahin sei e. Bula pat thingphung chan ahung koi na hi uva, ka kum report jong kithei a kum jeng ka te ka thei. Report chu kahin sei ve hin, group a jong kahin thot tan in, student officer ko chun. Lama nang chu na ve thei hin, hangtin khat ve hin sim thang in cha chu doh nom in nei le, hin doh thei hin na, seikhel seiva jong tampi um in tin hijongle, ijakai bolkhel, seikhel, seiva chu, Pathen in kingaidam soh kei uvin tin, tale, abana jong member ho hi lamkai ho, nungto ta, ipan khom jing ding. Lha pha ka le na ko ma lha pha na ni. Lha pha. Lha pha. Ka le le na mui ka pha san si na. Lha chu ka tin lo ni ka ti le. Lai mun a pi long ki ti ta lo na. First time ai ko. Ila sa ya ma ya sa hung tin ko le hin. Pathen lungset jal in. Hiti chun kum thum kei a, hiti chun ki mapui uvin, bui ni ma chang uvin damsel in na, tun lha achan ni, achaina chan pha, pui jiuvin amasapen in Pathen thangvahna kahin pe. Chule, ken kahin sei nom chu ahile, keima kamopohna kahin sei leng. Alhangpia kei hi games and sports secretary kahi chun, alhangpia KSO sports na, KSO sports lai a hi kabuipi ding chu lai bou chu ahi. Ajeh ken jong bol thei chan in, ti chu lhai thei chan in hung kilhai in na. He kilou va le, tu chunga chu, KSO sports a chu jersey kisem a chu, eiho a chu, bench a chu, ahoi lou ahi na. Chong chu, sidang kaga mopohna, ahi a chu kaga sei tina chong le. KSO sports a chu kasei bangin, sidang kangol doh diu ding ahi na. Bui lang langa kilhai, jersey kibuipi lou le. In hi chu kei nu pu jong emergency tai ta chu hospital a na hung kikoi a le. Alung chu boi lheh jeng. Khat lang jong boipi ding, khat lang jong boipi ding ta, kalung na boi lheh jeng, kana mi ala jeng ahi na. KSO sports a, ipi jong le. Imopohna hi a chu, in jong pana thei chan a chu tia chu kipang ahi na. Hijeh chun iti sei ham na lunglhai nau kabol doh lou tamtah um ding ahi na, hijeh chun Pathen min in kingaidam utin. Chule abana kahin sei be nom chu ahile, mabana lamkai hin pu ding ho jong kisong lel behseh pou tin, keiho jong kaum nalai in na. Keiho chu lamkai kapu lou ma langa chu hung talou diu ahile, hung kikhop talou diu ti jong in pu me. Keiho jong kithopi thei chan a kahin kithopi diu chule, ta chu. Sum chu kana ve na ding na. Ai, chia chu. Chong, talent a ahin pe chu kei koma tua jong chu ahin pe nalai uvin na, chia chu. Naga kijih lut tai ho. U Julie in 100 ahin pe in. Gracie te family in 200. Gracie te family a chu, abon a 50 ti ding, Gracie, Amos, insung mi tabang a kikhom hi jeh uvin. Khat in abol khel a le chun, kihil thei in ahivang a kihil ding ti jong le, ahah jin. Jeh chu ei le ei hin, ken chu kabol a le, min nom mo san te, ahilou le, kei kalamkai pon a, hiti khat mi khat um le, nom mo san te ti khu, guilty feeling chu nei lou tin, chu phone ho jong hi ha tham ji pou tin, apoi hilou a le. Chu kasei nom in, chong le jo kasei nom a chu. Ha, di na ji chu, ima jouse hi, houbung noiya i um u ahin, houbung hile aban ding chun, KSO noiya i um thou lou ahin. KSO ten thil khat bol ding ding le, nangho nan ngan ji diu ahitai na. Keiho ei ngan ji bang ma chu. Example a chu sports um ding a le, sports a chu, sum na ga don diu ham, nangho lai na chi diu ti jong hi. Tamtah hung ding, nan suboi diu ahin. Chu chu Pathen mina i lah diu chong le, ajo a kamchan a sei bang a chu, nahet lou um a jong le, lamkai diu a jong, keiho jong ka um uvin na, ka bon cha kei va hi nei kidoh thei uvin. Hilai hi koite ham, iti bol ham keiho jong chu le, nan kidoh jeng thei uvin na, bolkhel chu um tete te hi bang a chu, bolkhel a um masang a chu na, ana experience kasa bang chu, chu bang a chu, hin kidoh thei hi ti chu ka ga sei hin na, chong le, nangho jong kahin so mama jeng uvin. Ka vet na le, Chongneo hi class ni pen hung hi mai thei. Ahivang a ken ama hi ka son pen in na. Ipi ham adang ho chu le, ka son mai ti na hi pon ahivang a chu. Ama hi a fel pen. Prayer cell lamkai ka pu masang a pat na jong chu. Chadon khom a um a le chun. Chu khon hoi ka so ding ti jong koima kimu lou Chongneo in. He u kin bol tang in ti tabang bel na aman abol jin. Fel a fel hin. Chong le, lamkai ahin bol ding ahi. Ken ama hi ka son na khat hi. Shillong a jong so na pat na nong jing na Shillong. Nangho deisah dungjuia, Pathen deisah dungjuia, tu tam kha jing lamkai, Pathen phatsah jal chun, ei jong, neo a pat na, lamkai jong kitup kha lou ahi. School kai jeng a jong, class monitor jong, pang jong lou ahi. Tuna jong, tu chung election, jong chu, mong, ka de lungdei lou na, se na, adang dang sa neo neo sa te. Lamkai jong, aneo, abakai jong, kipang kha lou ahi, lamkai. Tengle lamkai ho lah jong kikha di se lou. Kivaipoh dan, lamkai, kivaipoh dan mancha jong kihe lou ahi. Tu chung first time a lamkai ana hin le, secretary ana hin le, iti ham. Kisun le jong hung tho, auto jong hung tho. Tengle ka lamkai jong hung tho ma ka le, ka lamkai pa jong ni tu lou. Atha min atha min. Ka lunggel a tu chung bang chu ta. Atha min atha min. Koi chu ka lamkai ba iti dan. Kiphoto ma. Hijongle, Pastor pan ta hin ka lamkai ni hoi hin nangma. Ti khou nan hin la. Ichan gei na lungletna jong um in. Itam. Pan chu thasetna jong. Ana kithaset thei vang hin, thasetna chu ahung mang cheh cheh in, nangho chung jong pa thu kasei. Nasei ma ho nangho jong lamkai hai ka jong jong keiho jong lamkai nahi tho tho ahi. Nangho sasa noi a, nangho thusei na noi jong chat ding in kahin la, nangho jong, keiho, nangho then mama kahi jeh ahi. Nahin pasot jing tengle, lamkai hita hi jong le jong, keiho a dinga hi. Ka lamkai uva hung pan jing uva, thasetna nei uva, prayer cell a hung jing jing ding jong na, ni chung uva, tin na kahin ding kahin tin. Mi lah a kasei jong kihe nailou. Isanga neo lamkai jong kihe nailou a, isanga len a lamkai ding ti chu kakigel le, ha kisa a. Kou tu tampi nung din, ja, lou din nasei ma banga chu, lamkai chu na jong chu, keiho dinga lamkai nahi thei thou hina. Nangho jal lou a chu, tua chu na ja kabol lou chu, nung din hi, tia chu, kithukhom del del u tin. Keiho, lamkai nahi lou, nangho jal, keiho hi, neihin din lang, keiho, Lamkai in pang pang jing uvin ti chu. Masapen a kasei lou ahi na. Kakiphat lou ma. Tuni hi amasapen hin la hin na kei ding. Prayer jeh a kakikhop na jong. Ipi jeh a lamkai in pun. Ni tu lou lamkai in na pun. Attendance kive jong le zero hin lai ding. Jachat le mun in na. Jong le. Kakigel dan chu. Imacha ban kitong pan nailou va. Hita min tahsan ta ahi nai le. Kei jong kabol thei chan kabol thei tia chu kakigel lhai na. Pathen in eilhen hi ta kakigel hi. Imacha vang chu kabol thei pon na. Thing pana sei ding a chu. Talent jong kanei pon. Lekha jong kathem pon. Thusei jong kathem pon. Jongle, eiho lah a, tabang pan neipeh u hi, kei jong kakipah mama jing in. Nangho, kei chan val phat chom hilou in, Pathen jong eilamkai uvin tin, bandstand, prayer share, phatchomna ding, tongdoh ding in Pathen in eimangcha u hen ti chu kasei nom ahi. Kasei khel, kasei val le, Pathen in. Saina, chuteng le, hiche kilopi tah, lamkai te ho kikhokhel. Kahin neichai thei tah jeh uvin nangin lopi thu ipe uve. Pa, tuni nisan pha. Tabang pha eimusah toh kilhon in. Mabana kum thah, kum thah hung hung ding, chuteng le, lamkai thah hon. Kahin umpi na ding u. Nangma nei umpi uvin nang lamkai thah ho jouse chuteng le. Mipi jouse kalungthim u, neihin suhtheng peh uva, neihin theng uva, damsel a, chuteng le, lhagao lam tahsan ma khantouna, ahithei na din neipanpi uvin, tuni katao kit in ahi. Chuteng le, pa tua first session kahung kichai tauvin, mabana second session jong kakipatna ding uva, nangma nei umpi uvin lang, chuteng le, kabol ding jouse u, nangma min loupi kiphondohna, ahithei dingin, Lhagao Theng a michang cheh in nei umpi uvin tia, Pakai Jesu Christa min in katao uvin ahi. Amen. Hahsatna nei pum jingin, gin chol lheh ta jongleng, kei nom le ta tu hi ta lou. Hahsat nikho kipah jing ding. Nop ni dang seilou. Mul jing jongle. Jui jing tange ka leng Jesu. Hahsatna katoh ji ho hi, ka leng Jesu nahena, leiya kathohgimna ho, ka Pakai dia kathohgim hen. Hahsat nikho kipah jing ding. Mitlhi puma nui jing jing ding. Nop ni dan i sei thei lou. Mol kai kai hen lang. Mol le lhang sang jing jongle, sanga Pathen phatthei boh peh tahen. Kinei ding ahin, hiche hi be, nang ni khat hi award nan kipe ahin. Tukum a jong hi overall Assistant Member of the Year ti ding jeng e. Hiche a jong chu mi khat seh hilou, mi ni kilheng ahin na. Hichan geiya chu lamkai ho hin hin kigel a, prize hi ahithei chan a hi members ho hi. Pan u tin na. Attendance a first hi mi ni aumin na, pe tau na. First na chu Gothang Gogin. Indo. Kana ka pe chu ti. A second a hi, first mama hi o ama jong hi. Gothang Lalpu. 15 vei kikai, 15 vei present hon ahi a. Second na a, mi khat aumin, ama hi 15 vei kai in, ala hi 13 vei kai in. Thim. A third na, third na chu, attendance third na chu, Gothang Sasang. Esam. A second a hi Gothang Gugun. Tua hi, hiche hi kum lhung kei a hung kivet le, ipi kibol jongle ama hi, afel a, afel in na, ima jouse eisuhtup piu hin, quiz ho, quiz kati e, skit ho nang ipi ho jongle, iboina jouse ama hi advice kila ji le, ama hi muntina kimanse ji hin thil khat neo kapeh nom e, thil neo khat kapeh nom e. Gothang Gena lungset tah in hung dingdoh peh. Tu chunga social media in boipi jing u, Gothang Lalcha ama jong thil khat in lahpeh leu chun kipah. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Ahin la choi le, Ngah Chongneo. Ama hi ajou a kasei banga chu. One, two, three. Hai le. Ama jong kitahsan lou e. Hai le. Lou ham ti nagel lou hel diu ahin, amahon ahung lou hi, ajeh chu nahe uvin, mi jouse a hi attendance lang hita ta, quiz lang hita ta, chule overall lang hoa, thil abol hoi u, atoh hoi jeh uva jong tunia ga mu hin na, ipi hile, members dang ho jong, hiche tunia hin san ho hi, kitilkhouna a, ahilou ahile motivation a inei uva, thanopna a inei uva, kum kit, term a dinga ho, eiho jong hi hapan uva, kum kit le, amahon asan thei le, keihon jong kasan thei uve, tia chu igel uva, ihapan chen diuva chu ikilah diu ahi, ti pa chu kahin sei in tin, ipi hile, tu, Prize hopdohna. Hichan chu hin tin ni pi le tua hi, ipi ta. Lamkai ho kumsina ana kipe jing. Lamkai ho themkhat pachatna hi personal tah in kahin nei nom in na. Eiho hi asei jousen asei uvin. Mi lhomcha het ma hi bang uva chun. Mi lhom ba hi bang uva chun. Mi hi society kiti khat hi lhom le tam le apu hi ahah dan, abai dan kibang in. Tuchung jong chu kavet na le amaho jong hi, gol khat khat kijong le chapang ngen a kipo hi jeh chun. Lamkai ho jong chapang, member ho jong chapang hi jeh chun. Alunghang mat chet na, alunghang na ho tamtah in um in na. Lamkai ho jong hi, nalunghang nau tamtah chu member ho hi kigel jou pon. Nalung deilou bang toh tamtah jong kibol doh ding. Hiche ho chu mihem, tahsa thei a ihi nalai jeh chun kihethem utin na. Intin, thil chung lou lai ha. Chuche le hin sei be kit tang o. Chuteng le phat mun. Phat mun kan lah ngang ngang jeh chun, lamkai ho jong tu chunga napoh nau, ima jouse fel ten. Tu chunga dede chu, limsang thusei le kakipah na chu. Ajat chung vet kha chu, ningkum langa chu, fundraise ho ipi ipi ho kibol teng le lamkai ho member inge uva. Kiche chen tu chung jong chu fundraise akibol e ti asem le asing pha le. Kei chun kibol ham kati ve. Cha chu kahe ni chan geiya mi suboi lou. Amaho kipe jeh chun kipa um in chuteng le. Maban a ding lamkai ho jong kisom le li uvin. Mi tamtah mu ve, lamkai lui ho jong member ho hoitah le kitosot. Gollhang hin tin aban le. Pakai kum 2025 sung Bandstand Prayer Cell kiloikhomna tomngai tah le kiphal tah a, mopohna napoh jal in hiche kipana thilpeh hi kahin pe uve. Natomngaina le prayer cell a dinga napan ho jal in Pathen in phatthei naboh tauhen. Kakipah uve. Tuhin, Secretary Gollhang Jonah Kilong, hung le phante. Aban Assistant Secretary Gollhang Thangjakap Haokip. Abana Finance Secretary Gollhang, nungah Ningtinkim Haokip. Chi, kisukhel le nan jo lang le suphat diu tai ko. Abana kigong ding, Music Secretary, Gollhang Lenjahao Kipgen. Abana, Games and Sports Secretary Gollhang Lunjakam Kipgen. Henge hichan chu tan tin na. Chuteng le, che keima personal ten le, jo lang le kahung din doh lou ding hi chun, Election Commission thu sunga thil khat kaga sei nom in na. Election chu kichai tauvin, and jo le Joshua ke resolution ho chu hi, phat ma le hin phongdoh in ding kichai. Se in, lasa hi, alangpi a mi hin atamjo in abol thei na. La vang hi koima pon abol thei pon na. Athem mama jeng in prayer cell in. Hitabang lam them them kithangat pi uvin, phat abana cha katin. Tua hi, phat ong hi ding hin na, phat ong ala nom chan. Ajo kan sei bang chun, kipa thu sei nom, lasa nom, ahilou le, phat dang, thil dang dang bol nom lam le, phat kan hong in. Jou teng le phat ong kichai chai le, lasa dingin Sangboi le Vahong chun bol sa ni hilou kipa um te. Band stand hi ka active mo behseh in tuni jan in 2025 a kichai ding toh kilhon in, la kahin sah nom in. Ka kisepna tabang hung kitoh lou mai thei jong le Pathen vang. Bethlehem a chu.